Á flóamarkanum í dæli kennir ýmissa grasa. Bollar, diskar, búsahöld, skrautmunir, bækur, föt, húsgögn og margt fleira. Já, það þarf sannarlega ekki alltaf að kaupa sér eitthvað nýtt þegar að nóg er til af gömlu dóti sem enn í góðu standi og þjónar sínu hlutverki. Margrét, þetta núna 12. sumari sem þú ert með flóamarkarinn dæli og hann heldur nafninu þó hann sé búinn að færast stað. Já, ég ákvað það að halda nafninu því að ég með Facebook síðu og búinn að auglýsa hann og fólk veit að þessum flóamarkaði. Það reyndar einn og einn sem slæðist ennþá heim í dæli að leita honum en það orðið mjög lítið í sumar allavega. Þannig að fólk búið að átta sig, hann sé kominn í Ísikluvík. Hann byrjar þarna í bílskúrnum og svo er þetta áhugamál sem vindur upp á sig. Já, ég segi alltaf og hef alltaf sagt að eitt sumar í einu, ég ákvaði aldrei leitt lengra fram í tímann. Og sem sagt ákvaði að prófa þetta í bílskúrnum og svo hélt ég bara áfram, þannig að þetta 12. sumarið og 4. sumarið sem ég hérna í Siglivík með hann. Í svona stærra húsnæði, meira pláss. En svona flóamarkaður, þetta lifandi staður, það aldrei sama vöruúrvalið? Nei, það er nýtt, það alltaf eitthvað, ég bæti alltaf við. Markmiðið að hafa svolítið fulla skemmuna, þannig að sé nóg að skoða og leið og eitthvað fer, þá bæti ég á, ég með lager, þannig að það alltaf fullt skemmu, eins og ég segi, allt fullt. Já. Og hvernig ferði það ég að finna allt þetta gós? Ég hef allar klær úti, ég kaupi á mörkuðum, kaupi af fólki og aðeins erlendis, ef ég fer eitthvað út, þá reyni ég að finna eitthvað að koma heim. Svo færi fólk mig líka, þessi þekkja mig, þau koma með, svona hefur að losa við eitthvað og það alveg frábært. En svona meiri hlutand kaupi ég nú einhvers staðar. En hvernig fólk er að koma? Er þetta fólk á öllum aldri? Já, öllum aldri, já, já. Og þetta er svona, hvað sem er mikið fólk sem hefur auðvitað áhuga á gamlum hlutum. Þetta eru auðvitað mest svona gamli hluti þó að slæðist eitthvað nýtt inn á milli. Og þetta eru safnarar sem eru að safna hinn á þessu. Og safna bollum, safna frímerkjum eða gamlum áhöld, hérna verkfærum eða hverju sem bara. Þeir eru koma reglulega og leita og svo er þetta líka bara fólk sem eru að hugsa endurnýtingu. Þetta endurnýting hluta, ég lít svolítið þannig á það. Er það ekki akkurat áttin sem við erum að færa okkur í að í staðan fyrir að kaupa alltaf eitthvað nýtt að nota gamla dótið? Jú, ég segi það allavega. Og það er sem betur verið heilmikil vakning. Fólk er að nýta hluti, kaupa inn í gömul stel, fylla upp í og eitthvað svoleiðis og síðan bara nota gamla hluti aftur, ekki kaupa alltaf nýtt. Og það þá ákveðin líka safn upplifun að því að koma hérna, maður að sjá súpudiskin kannski sem maður var að borða alltaf úr hjá ömmu. Já, ég segi það alltaf líka, ég segi það. Þetta er svolítið eins og að koma inn á safn að koma hérna. Fólk sér hitt og þetta og rifjar upp gamalt, sko, þetta var svona hérna sem ammátti og jafnvel langamma og alls konar þannig. Og það bara mjög gaman, fólki finnst það. Og hingað lítur líka fólk að leita sem með söfnunar áráttur þannig að þú lítur að kynnast alls konar karakterum og hverjar þeirra söfnunar áráttur eru. Jú, það er alveg rétt. Það eru margir sem koma aftur og aftur sko og það er fólk af öllu landinu sem kemur við hérna ef það er á ferð hérna að veita af þessu. Þeir sem vita af þessu koma og kíkja og vita hvort að finna eitthvað því þeirri ferðinni. Þannig að það er þannig. Og svo sýst í baksýn, þá er hún ekki langt í burtu frá Akureyri. Nei, þetta er náttúrulega mjög góð staðsetning, það er það. Stutt, þetta eru svona 10 mínútur að keyra þetta frá Akureyri, 10 mínútur. Þannig að fyrir bæði þá sem eru með söfnunaráráttunar, líka unga fólkið og bara alla sem eru að hugsa að nýta gamalt, þetta er staðurinn. Já, þetta er staðurinn, það er það.